Hola chicos, yo soy Super para ayudar en el like, toque la campanita de notificaciones y empecemos con el video. Chicos, hoy que estoy sola, bueno, con mi familia, pues tengo que tapar cosas abajo porque pues estoy sola. Además estaba comiendo. Miren, estamos haciendo una fogata, en serio. Esto no lo hagan ustedes, sino sus papás. Miren, ahí está. Porque puede que se quemen. Ahí está. Miren. Está súper cool el fuego. Miren, ¿ven? Está súper cool. Denle like si quieren que les grabe cuando me vaya para Santa Marta. ¡Bum!